Yang ni pơpĭ phrâo pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Mathêô pô mơyang. Laih Yêsu Khua tŭ pơñŭ, jua ba Ñu pơ tơdron ƀlĕč kiăng kơ yang sat plư. Yêsu Khua dŏ ư̆ 40 mlam 40 hrơi. Laih anŭn Ñu rơmơ̆n. Pô plư truh laĭ kơ Yêsu Khua: Tơdah Ih Ană Khua Yang Adai, laĭ bĕ kơ dŭm boh pơtâo anai jing ƀañ tơpŭng. Yêsu Khua laĭ glaĭ: Hmâo čih laih: Mơnuih mơnam ƀu hơdip hăng asơi añăm đôč ôh, samơ̆ hơdip mơ̆ng djŏp hiăp tơbiă mơ̆ng bah Khua Yang Adai. Lơm anŭn yang sat ba Yêsu Khua pơ kơđông mơyang, brơi dŏ ƀơi glông rơbŭng sang hơduah, hăng laĭ kơ Yêsu Khua: Tơdah Ih Ană Khua Yang Adai, kơdâo trŭn bĕ, kơyuadah hmâo čih laih: Yua kơ Ih, Ñu pơtăn phung yang hiam, hăng gơñu amra pŭ đĭ Ih hăng tơngan gơñu, huĭ kơ tơkai Ih tơhneč djơ̆ boh pơtâo. Yêsu Khua laĭ kơ yang sat: Hmâo čih laih mơ̆n: Anăm lông ôh Khua Adai, Khua Yang Adai ŏng. Yang sat ba Yêsu Khua đĭ dơ̆ng truh pơ ha boh čư̆ glông biă mă, pơƀuh brơi kơ Yêsu Khua djŏp čar lŏn tơnah tôm kơdrưh kơang ƀing gơñu. Hăng laĭ kơ Yêsu Khua: Tơdah Ih bŏn trŭn kơkuh kơ kâo, abih dŭm tơlơi anŭn kâo amra brơi kơ Ih. Lơm anŭn Yêsu Khua laĭ kơ yang sat: Đuaĭ bĕ, Satan, yua kơ čih laih: Ih kơkuh khoai bĕ kơ Khua Adai, Khua Yang Adai ih, hăng ngă na ha čô Ñu đôč. Laih anŭn yang sat lui Yêsu Khua. Anai ƀing yang hiam rai hăng ngă na Yêsu Khua. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơi yă neh wa adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, ƀing ta pơphun hrơi Khua tal sa amăng 40 hrơi, či laĭ amăng bơyan kơhmal. Amăng bơyan kơhmal anai ƀing ta mŭt hrŏm khul jơnum mơyang iâu jak kơ rĭm čô ƀing ta, kiăng brơi kơ ta thâo hmư̆ hăng ư añ. Tui hăng pô akŏ ding phun Lêô 14 iâu jak ƀing ta, rĭm čô ană Kristô hmâo klâo jơlan anai: hmư̆ hăng ư añ, mŭt hrŏm. Lơm ta hmư̆, pô akŏ ding phun iâu jak ƀing ta hmư̆, kiăng ta hmư̆ hiăp Khua Yang Adai, biă mă ñu hmư̆ hiăp nao rai tơdruă ƀing ta, kơ ƀing pô ƀun rin hin tap, yang iâu jak kơ ƀing ta. Ta hyu pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă ƀing ñu. Rồi ƀing ta ư añ, ư dŭm mơta bruă ta hiăp bah ta. Ta ư, lu wơ̆t ta hiăp mơta hơrơun, lu wơ̆t ta hiăp tŏh tăm hmâo mơ̆n, hiăp sat hmâo mơ̆n. Mông anai ñu kiăng ta ư añ amăng 40 hrơi anai. Hrơi anai ƀing ta phrâo hmư̆ hiăp tơlơi mơak klă, ruai glaĭ, yang sat plư Yêsu Khua, lông Yêsu Khua, klâo mơta ñu lông Yêsu Khua. Samơ̆ yua mơ̆ng hmư̆ hiăp Khua Yang Adai, ñu tui Yêsu Khua kơ yang sat. Ta ƀuh laih, mơ̆ng blung ñu, yang sat plư Yêsu Khua kiăng pơhơsih brơi dŭm boh pơtâo anŭn jing ƀañ. Rồi, găm ñu ba đĭ ngŏ bung sang, jơnum dơ̆ng hơduah ñu laĭ: Tơdah ŏng ană Khua Yang Adai, dŏ trŭn lĕ. Ñu lông Yêsu Khua. Samơ̆ Yêsu Khua hiăp pơƀuh brơi pran jua đaŏ gưt hăng hmư̆ luă gŭ kơ Khua Yang Adai, ñu yua hiăp Adai mơ̆n. Tui ta ƀuh laih: Anăm lông ôh Khua Adai, Khua Yang Adai ŏng. Tŏ tui dơ̆ng, ñu pơƀuh brơi dơ̆ng, Yêsu, yang sat nao lông Yêsu Khua dơ̆ng. Ñu laĭ: Tơdah ih hơbôn trŭn kơkuh kơ kâo, abih dŭm tơlơi anŭn kâo amra brơi kơ ih. Lơm anŭn Yêsu Khua laĭ kơ yang sat: Đuaĭ bĕ Satan, yua čih laih: Ih kơkuh khoai bĕ kơ Khua Adai, Khua Yang Adai, hăng ngă na kơ sa čô Ñu đôč. Tui ƀuh anŭn. Klâo mơta yang sat plư Yêsu Khua. Đưm dih, yang sat plư pleč kơ plư Adam. Adam hmư̆ hăng ƀơ̆ng. Hmư̆ tui yang sat, hăng ngă tui yang sat. Rơnŭk tơ Yêsu Khua anai ta ƀuh lăng, Yêsu Khua hmư̆ či hiăp Khua Yang Adai, luă gŭ kơ hiăp Khua Yang Adai đôč. Lơ̆m Yêsu Khua ñu ba kian, pơplư, plư. Tui ană mơnuih ta lơ̆m ba kian, yang sat plư ta ƀơ̆ng lăm. Biă mă ñu amăng jan, amăng hrơi pih pơpur anai. Ta ư añ amăng sa hrơi anai. Kiăng kơ ta dưi găn gao tơm tơlơi ư. Anai yang sat rai plư Yêsu Khua. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ: Mơnuih mơnam, mơnuih mơnam ƀu hơdip hăng asơi añăm đôč ôh, samơ̆ hơdip mơ̆ng djŏp hiăp tơbiă mơ̆ng bah Khua Yang Adai. Yêsu Khua laĭ hăng kơ yang sat. Laih dơ̆ng, yang sat plư kơ ñu amăng kơdrưh, amăng kơdrưh dơ̆ng. Tơdah ih ană Khua Yang Adai, ñu ba đĭ ngŏ bung sang dih. Laĭ dŏ trŭn ană, dŏ trŭn. Tơdah ih ană Khua Yang Adai, kơ dŏ trŭn bĕ. Kơ dah hmâo čih laih: Yua kơ ih ñu pơtăn phung yang hiam, hăng gơñu amra pŭ đĭ ih hăng tơngan gơñu, huĭ kơ tơkai ih tơhneč djơ̆ boh pơtâo. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Hmâo čih laih, anăm lông lăng ôh Khua Yang Adai ŏng. Anai ta ƀuh lăng, tal klâo, tal klâo dơ̆ng yang sat plư Yêsu Khua dơ̆ng, lông Yêsu Khua dơ̆ng, hăng tŭm tơlơi lông, hăng laĭ gah tơlơi hưp ham sat đeh. Prăk jên kăk prăk mah, tŭm tơlơi mơham hom kơ drơi jăn pran jua. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Ih kơkuh kơkuh bĕ kơ Khua Yang Adai, Khua Yang Adai ih hăng ngă na kơ sa čô ñu đôč. Tui ta ƀuh lăng yang sat plư Yêsu Khua. Anŭn yơh amăng 40 hrơi anai, amra yang sat plư plač ta, plư ta, lu tơlơi, hiư̆m ta amra ư ƀĭ, thâo anăm ư añ ƀĭ tui Yêsu Khua. Hăng ta yua ƀĭ amăng tơlơi hiăp Khua Yang Adai, ta pơdơ̆ng glaĭ yang sat. Anai yơh amăng hiăp Adai hrơi anai pơƀuh brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Amăng hrơi Khua tal sa, amăng 40 hrơi anai, pơƀuh brơi kơ ƀing ta. Anai yơh Khua Yang Adai iâu jak, iâu jak kơ rĭm čô ƀing ta kiăng ta hơdip amăng klâo bruă anai. Tal sa, ƀing ta ư añ hơget, ư amăng tơlơi amăng kia ta. Anŭn yơh ta hrăm bĕ, anăm hmư̆ ôh dŭm tơlơi arăng laĭ ñik ñak khăk čuh. Dŭm tơlơi Hêrôd, dŭm tơlơi hiăp sat, anăm hmư̆ ôh. Ta ư bĕ, ta hơđăt lĕ bĕ amăng kia ta. Samơ̆ rơngiao anŭn brơi ƀing ta thâo hmư̆ hiăp Khua Yang Adai. Pioh mông hiăp wĭt hrŏm Khua Yang Adai, ră thâo hrŏm Yang Adai. Pơđŏk hiăp Adai. Thŭn anai, pơƀuh brơi kơ rĭm čô ƀing ta kiăng ta hmư̆ hiăp Khua Yang Adai. Hmư̆ hiăp Khua Yang Adai. Rĭm hrơi, rĭm mông, rĭm mơnit kiăng kơ ta. Hiăp Adai yơh jing tơlơi hơdip ta. Hiăp Adai yơh jing ta dưi kơ ta kơ hăng yang sat. Anai yơh tal dua dơ̆ng, hiăp Adai hrơi anai pơƀuh brơi ƀing ta kiăng thâo ư añ amăng bah ta. Amăng bah ta. Lu wơ̆t ta ƀing ta hiăp sat, hiăp kŭt klon, tŏh hơtăm. Samơ̆ amăng 40 hrơi anai iâu jak kơ ƀing ta. Ư añ bĕ, kŏm bĕ. Samơ̆ ta hiăp amăng tơlơi hiăp mơda hơrơun, pơđĭ pơjing amăng pran khăp. Anai yơh iâu jak kơ rĭm čô ƀing ta. Lu wơ̆t ƀing ta iâu laĭ. Amăng bah ta anai. Lu wơ̆t ƀing ta pơtŏh hơtăm lu, hiăp sat lu. Samơ̆ amăng 40 hrơi anai pioh mông iâu laĭ. Nao čuă pi ti hăng hiăp mơda hơrơun kơ adơi amai adơi ayŏng ta. Hmư̆ hiăp Khua Yang Adai. Iâu laĭ rĭm hrơi, rĭm mông, rĭm mơnit amăng tơlơi hơdip ta. Kiăng kơ huă pơdjơ̆ pơsao. Amăng bah ta anai, kŏm. Djơ̆ tơlơi kŏm, djơ̆ tơlơi kŏm, ư añ sa kơ tơlơi ƀơ̆ng huă, ƀơ̆ng ră huă lu, samơ̆ kŏm amăng tơlơi hiăp hĭ. Hiăp kiăng kơ rĭm čô ƀing ta, hiăp mơda hơrơun, iâu laĭ rĭm hrơi, rĭm mông, rĭm mơnit. Tal klâo dơ̆ng ƀing ta ư añ, ư añ hăng kŏm amăng kơta ta. Lu wơ̆t ta lăng amăng tơlơi soh, lăng phim sat, ngă game sat, djŏp mơta bruă. Samơ̆ mông anai ƀing ta lăng nao bĕ ƀơi kơyâo pơkăl. Yêsu Khua ñu hmâo djai laih yua tơlơi soh ta. Lơ̆m ta ngă sat, lơ̆m ta ngă soh, lăng đĭ bĕ Yêsu Khua kiăng ta pơplih phrâo tơlơi hơdip ta. Anŭn yơh tui Yêsu Khua kơ yang sat. Yua kơ Yêsu hơdip tui hiăp Khua Yang Adai pơtă pơtăn. Anŭn yơh mông anai, hiăp Adai yơh. Hrơi Khua anai iâu jak kơ rĭm čô ƀing ta hmư̆. Hmư̆ hiăp Khua Yang Adai, kiăng kơ ta pơjing mơnuih sa hiam klă ƀơi anăp Khua Yang Adai. Hăng kơ tal dua brơi ƀing ta thâo ư, hăng thâo kŏm. Kŏm djŏp mơta, kŏm amăng tơlơi hiăp sat. Brơi ta hiăp mơda hơrơun, brơi thâo hmư̆. Nao nộp kơ̆p jơlan pran jua thâo kiăng khăp nao rai. Tui hăng đưm dih Adam ñu ƀu thâo hmư̆ ôh hiăp Khua Yang Adai. Hăng ñu ngă tui yang sat plư plač, hăng ñu ƀơ̆ng boh kăm, boh kăm. Samơ̆ rơ Yêsu Khua, ñu hmư̆ hiăp Khua Yang Adai, hăng ñu ƀu tui ôh hiăp yang sat plư plač ñu, Satan plư plač ñu. Samơ̆ ñu hmư̆ hiăp Khua Yang Adai, luă gŭ kơ Khua Yang Adai, hăng tui ñu kơ yang sat. Tui ñu yơh kơ anŭn, anŭn pơƀuh brơi kơ rĭm čô ƀing ta, amăng bơyan kơhmal anai, 40 hrơi anai, iâu jak ƀing ta, kiăng kơ ta nanao thâo hmư̆ hiăp Khua Yang Adai. Iâu laĭ, hăng hmư̆ hiăp đŏk hră hiăp Adai rĭm hrơi, rĭm mông, rĭm rĭp, kiăng kơ ta hơdip, kiăng kơ tui ta kơ yang sat. Kiăng kơ ta rĭm hrơi. Amăng 40 hrơi anai yang sat ñu plư ta biă. Tui Yang Yêsu Khua anai. Yang laĭ Yêsu Khua wơ̆t, ñu ăt dŏ plư. Ngă lông Yêsu Khua, djŏp mơta. Anai yơh, hmang hmưi kơ amăng ta bơyan 40 hrơi anai, kiăng kơ ta hmư̆ hiăp Khua Yang Adai, đŏk hră hiăp Adai, rĭm mông, rĭm mơnit, kiăng kơ rĭm čô na ngă na Khua Yang Adai, yua pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă, kiăng kơ ta pơplih phrâo tơlơi hơdip ta, mơ̆ng amăng lăm truh pơ gah rơngiao. Hơdip hiư̆m pă, gŏp găl ƀơi anăp Khua Yang Adai, djơ̆ tơnă Khua Yang Adai kiăng, tui hăng pô akŏ tĭng phŭn, Lêô 14 iâu jak ƀing ta hmư̆ hăng ư añ, hơgŏm wơ̆t, hơgŏm wơ̆t tŭm tơlơi ta hiăp, tŭm tơlơi pơmĭn, tŭm tơlơi ta ƀuh, kiăng ta hmư̆ amăng tơlơi mơak, hiam klă, hăng hiăp, hiăp mơda Harun. Amăng bah anai yơh kiăng kơ ta iâu laĭ rĭm hrơi, rĭm mông, rĭm mơnit, iâu jak kơ rĭm čô ƀing ta amăng hrơi Khua tal sa amăng 40 hrơi anai, iâu jak ƀing ta. Kiăng kơ ta nanao hơdip hiam hơdip klă djơ̆ bruă Khua Yang Adai kiăng. Rơkâo Ama Adai pŭ yŏng brơi rĭm čô ƀing ta, kiăng kơ ta hmư̆ hiăp Khua Yang Adai pơtă, bruă Khua Yang Adai pơtă pơtăn brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Rĭm hrơi, rĭm mông, rĭm mơnit, pioh mông wơ̆t, đŏk hră hiăp Adai, kiăng hluh hiăp Adai, kiăng hơget pơtô laĭ brơi kơ ƀing ta, kiăng ta kâo kơhmal, đuaĭ glaĭ hrŏm Khua Yang Adai. Wơ̆t glaĭ hrŏm Ñu, kơhmal glaĭ hăng đaŏ gưt wơ̆t kơ tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi. Rĭm čô ƀing ta kiăng kơ ta khĭn, gir, hyu pơhmư̆ brơi kơ adơi amai adơi ayŏng ta. Thâo lu hloh dơ̆ng hiăp Khua Yang Adai. Thâo đaŏ gưt kơ Yêsu Khua jing Khua jing Pơklaih. Yua rơkâo Ama Adai pŭ yŏng brơi kơ rĭm čô ƀing ta hơdip amăng 40 hrơi anai, kiăng kơjăp amăng pran jua đaŏ gưt, pran jua khŏm kiăng khăp, ăh kơnơ̆ng kơ Khua Yang Adai rĭm hrơi, rĭm mông, rĭm mơnit amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Rơkâo Ama Adai pŭ yŏng brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Amen.